မင်္ဂလာပါဆရာမကတော့တကုန်းတက်ကတူယောဂဗေဒဌာနမှာကတိကထောက်ထားခင်မုံမုံမြင်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာမတင်ကြားပို့ချမယ်ဘာသာရပ်ကတော့တတိယနေ့ယောဂဗေဒကျောင်းသားကျောင်းသူများတွေမော်ဂျူနံပါတ် 3101 Plan. What is evapotranspiration? Evapotranspiration so di ma evaporation ni transpiration chisin naku pao set phit paw chin phit di ye mya di a ye a che ni ma a ngwe a che ni do yau si chin phit di from where water is transpiring pin ngwe pyan chin di be nya ma phit le mye paw the a pin nu sin de pin lo ma pin ngwe pyan nai di Lentices sora, timabi, busy, a cauja, leba yagani, been with the nine the low, judin soda, pian lama, been with the engine, stoma dam soda, a USC, leba clean yamale, been with the nine body. Transpiration e bonze, domio pieto, stomata, transpiration ma so ye, neanti sido, ne chema, stomata puindi, nya chain rin, stomata baby. ထုတ်ဖြစ်စဉ်သည်အပင်များတွင်80%မှ90%ကြာခိုင်နှုန်းထိဖြစ်ပွားမှုနှုန်းအများဆုံးဖြစ်သည်ကျူတီကူလာထရန်စပရေးရှင်းအရွက်နေပင်စည်းဤပွားလွာသောဖျောင်းလွာနှင့်အကြောင်းများမှာပင်ဝေးပြောင်းခြင်းဖြစ်သည်ထုတ်ဖြစ်စဉ်သည်နေရောညပါဖြစ်စဉ်နိုင်သည်ဖြစ်ပွားမှုနှုန်းသည်300ခိုင်နှုန်းမှ1000ခိုင်နှုန်းထိဖြစ်နိုင်သည် Lenticular transpiration. Pinsine a kind sado, a coucha, dangwe palea, libaglimia ma pity. Topi senui, pingwe piano, donya tatama, de jagai no laube, pinai di. Stretcher and fashion of stomata. Stomata go, cancel piedo, a yense, a sonaya, minu pohudo, dingedo, a bauglimia go, wayetadi. ကဲဆင်းများသည့်ပဲချိစိပုံစံရှိသည့်လေပေါင်များကိုအစွန်းနှစ်ဖက်ထိဝိုင်းရံထားသည်စတိုမာတာမှာအဓိကလုံဆောင်ချက်နှစ်မျိုးရှိသည်ကဲဆင်းအချိန်လုံရန်အတွက်ဖြစ်ပြီးနေ့အချိန်မှာစတိုမာတာပွင့်ပြီးကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ကိုဝင်ရောက်စေကာဖိုတိုစင်သက်စစ်လုပ်ငန်းကိုလုံဆောင်ပြီးအောက်ဆီဂျင်ကိုထုတ်ပေးသည်ညအချိန်မှာစတိုမာတာပိတ်ပြီးဆွဲအင်များကိုမဆုံးရှုံးအောင်ထိမ့်သိမ်းပြီးပေးပြီးဖ
transpiration. Pingwe Pianjin di internal fatto jangle pisi nai ba di. Namete anene ayue miya jang pi nai di. Ayue dwi miya yi pingwe piame ayue ye safi area le miyare adwe stomata sodo gesye eche lo me li bao miya le miya me transpiration go tayao nai me. Namene anene stomata ayue dwi miya yi li bao kli miya le miyare adwe jang transpiration transpiration go opisi di. Number 3 ma lip surface area chain yin transparent no po myan ne small area ne nai shin me so yin bo number 4 ma phyaung lwa shi chin di ye sain win sou yu mu thain nai de lo evaporation ko le yo ne se di environmental factor affecting the rate of transpiration pingwe pyan mu nong di environmental factor chaung le phit sei nai di Lidai no mya yin, transpiration no mya me, sotaisa mya yin, transpiration no ne me, elinswe yin mya yin, transpiration no mya me, apujain to yin, transpiration no mya me, yinyashimu ne yin, transpiration no yoba me. Important of transpirations. Apin emye ma wata ne minre mya go so yu bi, apin yi say apay ati ti go po saunga transpiration go le pisi di.
Transpiration the mineral somya e concentration go tain tain pe nai de lo a pin e temperature go le maintain lou pe nai ma de po cha pi do tin gan sa mya atwe chang da chang tu mya le la phi so yen self assignment question mya go le pe tha ba de a long go jesus tin ma de